Уе хорз эфиры телепроект «Рӕстдзинад. Ӕрдӕгфинал». Ацы проекты ӕрдзырдтам не взаджы цардвӕндагыл, йӕ зоудӕр историон хӕйттӕй сӕ иуыл. Ома нӕ сызгъӕрин интеллигенцийы куынӕг куы ӕрцыдысты ӕмӕ нын нӕ зонад сыгъдӕг быдыр куы фестад, уыцы дугыл. Фӕлӕ нӕ фӕсивӕд сӕхимӕ стыр бӕрндзинад райстой ӕмӕ та бахъахъхъӕдтой се взаг. Фондз ӕвзонг лӕппу сарӕзтой рӕстдзинады къорд ӕмӕ стох кодтой мадӕлон ӕвзаджы бартыл. Ис ма нӕм ӕрмӕстдӕр фондз хайадисӕг. Уыдонӕй абон кӕмӕндӕрты бантысдзӕн финалмӕ ахизын. Ахӕм ӕнтыст кӕй къухы бафтдзӕн, уый бӕрӕг уыдзӕн цъус фӕстӕдӕр. Ныр та нӕ цытджын жюрийы кой ракӕнӕм. Абон нын цъус фылдӕр сты, уымӕн ӕмӕ ӕрдӕгфинал. Ӕхсӕнадон архайӕг Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор Кокойты Тарзан. Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор, историк Гаглойты Бела. Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Тыбылты Анна. Уӕдӕ райдайӕм. Нӕ ерыс фыццаг бакӕндзӕнис Кокойты Кристина, аивӕдты лицейӕ. Фӕндзӕм азты райдианы Хуссар Ирыстоны сӕрмӕ ӕрӕмбырд сты уӕззау мигътӕ. Уый уыд алфавиты хӕсты рӕстӕг. Мадӕлон ӕвзаг, ӕцӕгӕлон арӕнты бакӕнынмӕ куы хъавыдысты, ирон адӕмы иумиагдзинад сафгӕ. Фӕлӕ студентон лекцион залты ӕмӕ Цхинвалы нарӕг уынгты скуыста ныхмӕлӕуды зӕрдӕ. Фондз ӕрыгон интеллигенты Уанеты Владимир, Габуты Хазби, Джиоты Зауыр, Гасситы Лев ӕмӕ Бекъойты Георги сарӕзтой къорд «Рӕстдзинад». Сӕйнаг хӕцӕнгӕрзтӕ уыдысты листовкӕтӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕ тетрӕдтӕ, кӕцытӕ сӕ тагъд рӕстӕджы фӕхастой Гуырдзыстоны ахӕстӕттӕм ӕмӕ Мордовийы ихджын лагертӕм. Дӕлдзӕхмӕ фӕндаг райдыдта Сыбыры нӕ, фӕлӕ Тбилисы паддзахадон ӕдасдзинады комитет ӕхгӕд ныккӕндты. Ирыстоны ирд хуры фӕстӕ студентты цӕстытӕ бирӕ рӕстӕг ахуыр кодтой иунӕг бур цырагъы рухсмӕ. Уый уыд зындоны зылдтӕй сӕ фыццаг. Слесгӕнджытӕ архайдтой лӕппуты удыхъӕд басудзыныл, аххосджын сӕ кодтой буржуазон национализмы. Ацы къамерӕты, цыран къултӕ фехъуыстой бирӕ фӕлтӕры хъӕртӕ, райдыдта сӕ сӕйраг хӕст. Уанеты Владимир ӕмӕ Габуты Хазби ӕвынӕй ӕмӕ куырмгӕнӕг цырагъы рухсмӕ басӕттынмӕ хъавыдысты фарстыты. Фӕлӕ ам Хазби ссардта йӕ сусӕг хӕцӕнгарз. Уый ӕнӕ гӕххӕтты гӕппӕл, ӕнӕ кърандас фыста ӕмдзӕвгӕтӕ йӕ сӕры. Бахъуыды сӕ кодта, афтид къамерӕты сӕ хъӕрӕй куы дзырдта, уӕд. Йӕ мысынад сарӕзта национ ныхмӕлӕуды ӕнӕзакъонон архив. 1905 дыккӕгӕм азы сӕ рахастой карз тӕрхон. Дыууын фондз азы лагерьты фӕбадын. Зӕгъӕн ис ӕмӕ цард цӕрӕнбонты. Сӕвӕрдтой сӕ фосӕн арӕзт ӕфсӕйнаг вагӕтты. Поезды вагонтӕ уыдысты ӕгӕр къуындӕг, донӕй цух, цыран ма сын цӕстдарджытӕ цыма ерыс кодтой, уыйау цы фыдмитӕ кодтой. Фӕлӕ ам ацы зын уавӕрты сӕвзӕрд сӕ лагерон ӕфсымӕрдзинад. Ирон политикон ахӕстӕттӕ кӕрӕдзийыл хӕцыдысты рӕхысы цӕгтау. Лагеры сӕрибардзинады символ чи ссис, уыцы мадӕлон ӕвзагыл сӕ сӕр ракӕнын нӕ уагъта. Мордовийы алы ирон дзырды тыххӕй дӕр фыстой се взонджы бонтӕй. Лагерты системӕ бирӕ азты дӕргъы ссис сӕ хӕдзар. Ӕмӕ лагерты уӕззау куыст та сын сынцъырдта сӕ тыхтӕ. Ахъуыды ма кӕнут, знон ахуырдзаутӕ, сӕ къухтӕ ручкӕтӕ ӕмӕ чингуытӕм ахуыр кӕмӕн уыдысты, уыдонӕн ныр се нгуылдзтӕ ныссалдысты ӕфсӕйнагыл. Мордовийы хъӕдтӕ уыдысты ӕнкъард ӕмӕ талынг. Алы лыггонд бӕлас дӕр сын уыд чысыл уӕлахиз мӕлӕт ӕмӕ уазалыл. Диссаг уый уыд, ӕмӕ уым сындзтелгӕрӕнтты фӕстӕ уыдон ссардтой сӕ институттӕ. Ахӕстӕтты хсӕн уыдысты СССР-ы Цӕдисы элитӕ, философтӕ, профессортӕ ӕмӕ нывгӕнджытӕ. Фӕстӕдӕр Уанеты Владимир мысыд, къазармайы дӕргъвӕтин ныхӕстӕй радтой азтӕй фылдӕр академион ахуыр. Кӕд сӕ цӕстдарджытӕ нымадтой хуымӕтӕджы номыртыл. Уӕд уыдон та ныхас кодтой дунейы литературӕ ӕмӕ историйы хъысмӕтыл. Ахӕстон сӕ не сфыдзӕрдӕ кодта, фӕлӕ сын радта царды зонындзинӕдтӕ. 1954 азы уазал барактӕм ӕрбайхъуыст, дзулӕй зынаргъдӕр чи уыд, ахӕм хабар. Дамгъӕтӕ ӕрыздӕхтысты. Ирон скъолатӕ фӕстӕмӕ бакодтой. Уыцы хсӕв Габуты Хазби нӕ бафынӕй. Уый ӕдзынӕг касти куырмгӕнӕг цырагъы рухсмӕ. Йӕ буар уыд уацары, йӕ къухтӕ та тугӕйдзаг хъӕдгӕмттӕ. Фӕлӕ уый йӕ мидбылты бахудт, уымӕн ӕмӕ йӕ уды хъуыддаг фӕуӕлахиз. Системӕ фӕцудыдта ӕмӕ кириллицӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхт Ирыстонмӕ. Уыдон Мордовийы тухи кодтой, цӕмӕн Цхинвалы сывӕллӕттӕ фыссой сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Уыцы рӕстӕджы ГУЛАГ рахызтӕн дӕхау срог сты. Ист ӕрцыд сӕ нывонд. Фӕндзӕм азты Хрущевы тӕфстыты тӕккӕ тӕмӕнты лагеры кулдуӕрттӕ байгом сты. Се фондз куы ӕрӕздӕхтысты хӕдзӕрттӕм, уӕд Ирыстоны сӕрмӕ арв уыд ӕнахуыр цъӕх. 1905 азты ӕмбисы адӕм удгасӕй легендӕ чи ссис ӕрбакъахдзӕф кодтой рыгджын вокзалы перронмӕ. Уыдон Сыбыры миттӕм ацыдысты сагъӕсгӕнӕг студенттӕй, фӕстӕмӕ та ӕрыздӕхтысты фӕлтӕрджын патриоттӕй, се уӕхсчытыл сӕ адӕмы хъысмӕт хӕсгӕйӕ. Сталины лагерьтӕ ӕрыздӕхт ӕрмӕст сервисты кӕроны нысан нӕ уыд, фӕлӕ хинывондӕн кӕныны райдиан. Кӕддӕр адӕмы знӕгтӕ систы Ирыстоны национ систы Ирыстоны интеллектуалон царды моралон цӕджындзтӕ. Уанеты Владимир лагеры сгуыхтдзинадӕй сарӕзта зонадон сгуыхтдзинад. Уый сси историк ӕмӕ наукӕты дохтыр. Йӕ чингуытӕ систы ирон иудзинады бындур. Габуты Хазби нӕ хъуыдыйы баззад куыд поэт удхаргӕнӕг. Уымӕн йе мдзӕвгӕтӕ лагеры фӕлтӕрддзинад ӕмӕ хӕхтӕм уарзондзинадӕй дзаг систы классикӕ, ирон литературӕ уазал арт. Гасситы Лев, уый сси традициты хъахъхъӕнӕг, куыста Къвайсайы скъола ӕмӕ ахуыр кодта сывӕллӕтты. Уый кӕддӕриддӕр уыд национ цауты тӕккӕ астӕу. Ирыстоны стыр кадӕй хайджын. Уымӕн йӕ хъысмӕт уыд сабыр хъӕбатырдзинады цӕвиттон. Джиоты Зауыр ӕмӕ Бекъойты Георги ӕрыздӕхты фӕстӕ рацыдысты вазыгджын адаптацийы фӕндагыл. Фыццаг азтӕ куыд раздӕры ахӕсттӕ, афтӕ сын зын уыд ссарын куыстытӕ. Уый тыххӕй ма ӕдасдзинады къамитет сӕм дардта йӕ цӕст. Фӕлӕ адӕмы хсӕн авторитет сӕ хъахъхъӕдта алы ран дӕр. Абон Цхинвалы зӕлы ирон ныхас. Йӕ алы хъӕлӕсы дӕр хъуысы, фӕндзӕм азты чи ӕрыздӕхт, уыцы студентты къахдзӕфты зӕлтӕ. Уыдон ӕнустӕм адӕмы зӕрдӕты баззайдзысты ирон наци ӕнӕбасӕтгӕ ӕмӕ ӕнӕфӕцудгӕ удтӕй. Торзон хъусӕм дӕ. Кристина куыд алыхатт дӕр, афтӕ абон дӕр тынг цымыдисон сарӕзта йӕ текст, йӕ сюжет сӕвӕрдта раст, йӕ композицион ӕвӕрд дӕр уыди раст. Фӕдыл-фӕдыл сӕ ранымадта, цаутӕ кӕрӕдзийыл баст чи уыди, уыдони се ппӕты дӕр, ӕмӕ йӕ фӕстагмӕ ӕркодта, ома зын уавӕрӕй цы уавӕры бахаудысты уыцы фондз лӕппуйы, ӕмӕ стӕй фӕстӕдӕр сыл цы хуызӕн хур ракасти хӕвийонг. Бӕрӕуади тынг рӕсугъд. Йӕ хъӕлӕс интонаци дӕр уыди тынг рӕсугъд, ӕнцон ӕмбарӕн. Мӕ куыд алы хатт дӕр, афтӕ та спайда кодта ирон ӕвзаджы иуыл рӕсугъддӕр хуызтӕй ӕмӕ методтӕй. Бирӕтӕ уыди йӕ тексты абарӕнтӕ, метафорӕтӕ ӕмӕ алыгъуызон рӕсугъд дзырдтӕ. Мӕ дын ӕй тыххӕй Кристина ноджыдӕр уӕлдай бузныг. Онно хъусӕм дӕм. Кристина мыдыбындзау кусын уарзы. Ӕмӕ стӕй йӕ куыст махӕн тынг ӕхсызгон вӕййы йӕ куысты фӕстиуӕг. Ӕмӕ йын уый тыххӕй бузныг. Афтӕ ӕвзонгӕй, афтӕ рӕсугъд радзырдтой ӕмӕ бузныг дын. Белла хъусӕм дӕм. Мӕ раныхас мӕ фӕнды байдауын, ӕвӕццӕгӕн, текст чи ныффыста, Уымӕн бузныджы ныхӕстӕй. Нахуыр хорз арӕзт у йӕ тематикӕ. Йӕ апп, йӕ хъуыды, хуымӕтӕг хъуыдытӕй ахӕм хорз ӕрзырдта, азтӕккӕ дӕр нӕ сытыхсын кӕны уыцы хабӕрттыл. Ӕмӕ Арсакы фырт куыд загъта, афтӕ йӕ метафоратӕ ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ афтӕ вӕрд уыдысты мӕ хъусынӕй не фсӕсти адӕймаг. Ӕз мӕхуыдтӕг фӕдис кӕнын байдайон, куыд историк халӕ ма шы материалтӕй спайда кӕнджысты, цӕмӕй сӕ хъуыдытӕ радӕттой. Фӕлӕ Кристинӕйӕн афтӕ хорз бантыст ашы хабӕрттыл ӕржурын ӕмӕ ма кӕс фенын кодта, ома шы хъысмӕты мидӕг уыдысты ашы адӕм, куыд фӕивта сӕ архайд, куы рахызтысты ахӕстонӕй ӕмӕ сын шинжинад уырдӕм куы фехъуыстой, уӕд сын сыхуызӕн шинжинад ӕрхаста кириллицӕйы рыздӕхт хӕудӕттӕ. Ома мӕн афтӕ нывӕфтыд фильмау, документалон фильмау афтӕ сюжеттӕй сӕвӕрдта йӕ текст. Ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй йӕ ныхасы гъӕд ахӕм рӕсугъд вӕрд уыди, мӕ адӕймагы фӕндыди хъусын, фӕлӕ ма йӕ кӕронбӕттӕн сӕлфӕуджени, мӕнӕ финальный аккорд кӕй хонынц, фӕлӕ ма сыджы рхӕсджени, шы ныхӕстӕ ма рхӕсджени, рдавджени, ме шы хуызӕн барӕсугъд кӕнджени текст. Мӕ мӕм афтӕ фӕкасти, мӕ иттӕг хорз сыххӕст кодта абон Кристинӕ йӕ хӕс. Иттӕг хорз. Тексттӕй дӕр, раныхасӕй дӕр, йӕ фӕдбарсмӕ йӕ уагӕй дӕр. Молодец. Фотимӕ хъусӕм дӕм. Кристинӕ йӕ текст хорз уыди. Тексты цы хӕстӕ уыди, уыдон иууылдӕр сыххӕст кодта. Рӕстдзинады къорд ӕрцахст, Калачы сӕгуыт-хӕйрӕг сӕ слесыр куыд кодтой, стӕй вагӕттыл цыд, стӕй Сталины лагерьты цард, уыдон иууылдӕр хорз равдыста. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди цӕгӕйдӕр абарстытӕ, метафоратӕй спайда кодта. Текст уыдонӕй хъӕзныг кӕны. Мӕ уыдоны иууылдӕр. Стӕй ӕцӕгӕй ӕз дӕр хъуыстон, ӕмӕ йын йӕ рохст дӕр уыди тынг хорз. Хорзӕй сарӕзта Кристинӕ кӕронбӕттӕны хорз сарӕзтай, сӕ удхайраг царды фӕстӕ сыл хур кӕй ракасти мӕ кӕй рыздӕхти, фӕлӕ ма зӕгъын хъуыди, ам та сӕм куыд ӕнхъӕлмӕ кастысты се рцыдмӕ. Ӕууылдӕр хъуыди ӕрдзурын, фӕлӕ иннӕтӕ иууылдӕр уыдысты тынг хорз. Бузныг дын, Кристинӕ, дӕ ӕнтыстытӕн. Дуджы хъайтартӕ зонын хъӕуы. Рӕстдзинады къорд уыдысты сӕ дуджы хъайтартӕ ӕмӕ стыр куыст бакодтой мадӕлон ӕвзагӕн. Хъыгагӕн, рохуат аззадысты дзӕвгар азты. Сӕ ӕрцахстӕй абонмӕ рацыд 75 азы. Ацы аз сын у юбилейон. Байхъусӕм нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ Къудухты Лерамӕ. Ирыстонмӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзагмӕ ӕгӕрон уарзондзинад кӕмӕн уыд, Ирыстоны ирддзон боныл чи тох кодта, уыдонӕй иутӕ сты Рӕстдзинады къорды фондз ӕрыгон лӕппуйы. Уыдон уыдысты ӕндонриу тохгӕнджытӕ. Сӕ тох та уыд сӕ раттӕг адӕмы хъысмӕты сӕраппонд. Сӕ барвӕнд куы равдыстой, уӕд сӕ ӕрцахстой, карз тӕрхон сыл скодтой ӕмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты дард Сыбыры лагерьтӕм. Се ппӕт дӕр ахӕстоны баййӕфтой бирӕ хъизӕмӕрттӕ, фыдӕбон ӕмӕ зындзинӕдтӕ, фӕлӕ сӕ тых нӕ саст. Ӕппӕт зындзинӕдтӕ дӕр фӕрӕзтой. Ахӕстоны тыхстысты ӕгъуыссӕгӕй дӕр. Хъахъхъӕнӕг-иу рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ дуар ныххоста. Кӕд-иу афынӕй сты, уӕд та-иу сӕ арвыстой карцермӕ. Ӕмӕ уым та уыд ноджы ӕфхӕрӕндӕр режим. Гасситы Лёва йӕхи ахӕстоны ӕвдыста хъӕддых. Нӕ фӕсмон кодта къорды кӕй архайдта, ууыл. Йӕхи аххосджыныл никуы банымадта. Хазбийӕн ахӕстоны бадгӕйӕ, иуыл карздӕр хъизӕмар уыд, ирон дзыхӕй дзурӕг кӕй нал уыдта, уый. Йӕ мысинӕгты афтӕ зӕгъы: Хинымӕры дзырдтон иронау, ӕмӕ мӕ ирон ӕвзаг нӕ рох кодтон. Ӕнӕрхъӕцӕй бӕллыд ирон дзырд фехъусынмӕ. Владимир цы ахӕстоны бадтис, уым дон нуазынӕн дӕр нӕ бӕззыд, фыцын ӕй хъуыдис. Ӕнӕфыхӕй уӕ чи нуӕзта, уыдон кодтой рынчын, ӕмӕ сӕ фылдӕр та мардысты. Владимир къуыригӕйтты нӕ нуӕзта дон, йӕхи афтӕ сахуыр кодта. Йӕхи ма хызта цӕхджын хӕринӕгтӕй, цӕмӕй ма дойны кӕна. Хӕрд дӕр дзы фаг нӕ уыд. Тыхджындӕртӕ ӕдыхдӕртӕн истой сӕ хӕрд. Кусын та сын кодтой уӕззау куыстытӕ, уым дӕр алчи нӕ фӕрӕзта. Чи-иу нӕ куымдта кусынмӕ, уыдон-иу ӕрвыстой карцермӕ. Владимирӕн ахӕстоны уӕззау уавӕрты уӕвгӕйӕ, зындзинӕдтӕ сфӕразынӕн тых лӕвӕрдтой йӕ хъуыдытӕ, кӕцытӕ баст уыдысты йӕ райгуырӕн бӕстӕимӕ. Йӕ цӕстытыл уадысты, куыд ӕрыздӕхдзӕн йӕ уарзон горӕтмӕ, уыцы амондджын нывтӕ. Ахӕстоны уазал уыд, ӕмӕ Владимир йӕхи хъарм кодта, йӕ мад ын Тбилисмӕ цы хъӕццул ныххаста, уымӕй. Сталины мӕлӕты фӕстӕ реабилитаци ӕрцыдысты Хосбейттӕмӕ. Уый дӕр фӕстӕдӕр ссӕрибар. Ирыстонмӕ сӕрӕгасӕй бӕргӕ ӕрыздӕхтысты, фӕлӕ сӕ цӕсты зынг раздӕрау нал ӕрттывта. Бандӕвтой сыл сӕ фыдмитӕ, уый сӕ бакастыл дӕр бӕрӕг уыд. Куы ссӕрибар сты, уӕддӕр сӕ хӕлардзинад нӕ фехӕлд. Кӕд ӕмӕ се ппӕт дӕр Хуссар Ирыстоны нӕ цардысты, уӕддӕр кӕрӕдзимӕ фыстӕджытӕ арӕх фыстой. Владимир йӕ райгуырӕн къуыммӕ куы рыздӕхт, уӕд къаддӕр фыдӕбӕттӕ нӕ бавзӕрста. Нӕ автономон областы уӕды бӕрнон бынӕтты кусджытӕ дӕр ын бирӕ фехгӕдтой йӕ развӕндӕгтӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй йӕ фӕстӕмӕ институтмӕ дӕр нал айстой, цӕмӕй йӕ ахуыр адарддӕр кодтаид. Директормӕ куы бацыд, цӕмӕй йӕ ахуырмӕ айсой, уӕд ыл уый сӕмбӕлд куыд йе знагыл. Фӕстӕмӕ директоры кабинетӕй куы рацӕйцыд, уӕд ма йӕ фӕстӕ хъӕр дӕр ракодта, зӕгъгӕ, кӕд дӕ туг дӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд нӕ калдтай. Декан та дзы домдта, институтмӕ куы цыд, уӕд цы фӕлварӕнтӕ лӕвӕрдта, уыцы нысӕнттӕ ногӕй нывӕрын кӕнын ахуыргӕнджытӕн. Бирӕ фыдӕбӕтты фӕстӕ йӕ ахуыр ногӕй райдыдта, фӕлӕ йын стипенди дӕр нал фыстой. Алчи йын йӕ размӕ цӕлхдуртӕ не ппӕрста, тынг ын баххуыс кодта Цыхуырбаты Зелим. Куыддӕр ын уавӕр фӕцис, афтӕ йӕ кусынмӕ айсын кодта зонад-иртасӕн институтмӕ. Уый ма бирӕ куыста публицистикӕйы фададжы дӕр. Зындгонд сты йӕ публицистон уацтӕ ӕмӕ этнографион очерктӕ. Йӕ драмон уацмыстӕн сӕ фылдӕр хай ӕнтыстджынӕй ӕвдыст цыдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны драмон театрты сценӕтыл. Бекъойты Георги куы ссӕрибар, уӕд йӕ бӕллиц сыххӕст кодта. Каст фӕцис театралон институт. Куыста актерӕй Хуссар Ирыстоны драмон театры, стӕй та Цӕгат Ирыстоны театры. Йӕ царды иуыл амондджындӕр нымайы уыцы рӕстӕг Мӕскуыйы куы ахуыр кодта. Джиоты Зауыр цард ӕмӕ куыста Мӕскуыйы. Нӕ уарзта цы зын фӕндӕгтыл рацыд, уыдон мысын. Гобуты Хазби каст фӕцис педагогон институт ӕмӕ куыста газеты корректорӕй. Мыхуыры йын рацыд чиныг. Хазби йӕ царды бонтӕ ӕрвыста Хуссар Ирыстоны. Цард хӕрз иунӕгӕй. Тынг ыл фӕзындысты хъысмӕты фыдмитӕ. Ацы ӕрыгон лӕппутӕ ӕрмӕст рӕстдзинадыл тохгӕнджытӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ ма уыдысты цӕсгомджын ӕмӕ намысджын гоймӕгтӕ. Ӕнӕхъуаджы нӕ фесты рӕстдзинады къорд ӕмӕ уыдонау Ирыстоны хъысмӕтыл чи тыхст ӕмӕ куыста, уыдонӕн. Уыдон фӕрцы махӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй уарзӕм ӕмӕ ахуыр кӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ нӕ истори. Рӕстдзинады къорд та махӕн хъуамӕ уа патриотизм ӕмӕ намысы дӕнцӕг. Онно хъусӕм дӕм. Ацы проекты сымах даргъ фӕндаг рацыдыстут ӕмӕ мӕнӕ ацы къӕпхӕнмӕ кӕй бахӕццӕ стут, уымӕй дӕр хъуамӕ сӕрыстыр уат. Уый уӕ куыст у. Ӕмӕ ды та, Лера, хорз уыдтӕ абон, уой, фӕлӕ гыццыл ма кӕмдӕрты дӕ интонаци куы аивтаис, уӕд хуыздӕр уыдаис. Бузныг. Белла хъусӕм дӕм. Ӕз ӕй афтӕ бамбӕрстон мӕхицӕн, ӕмӕ Лера у ахӕм сывӕллон, кӕсы йыл, фидауы, мӕнӕ текст кӕсы, ну, уыдон дӕр жанртӕм гӕсгӕ дих кӕнынц. Ӕмӕ Лера у ахӕм сывӕллон, кӕуыл фидауы, мӕн афтӕ трагикон, иугъӕдон текст афтӕ мӕм фӕкасти, мӕ йӕ ныхас гъӕдмӕ дӕр уӕд хорз бады. Лера у, сымамӕн афтӕ уӕздан ирон чызг. Кӕсы мӕ хъӕрныхас дӕр афтӕ кӕсы, ома нӕмбӕлгӕ у. Мӕ мӕм дӕ интонаци ӕз уый аххос фӕкӕнын, ома иугъӕдон интонацийыл кӕй фӕфӕрсыс текст, уый у, цӕмӕй мӕнӕ хӕусы образы мидӕг баззайы мӕ дын тексты ӕвӕццӕгӕн дӕ ахуыргӕнӕг дӕ разы цы хӕс рывӕрдта, хӕуи сыххӕст кӕнай. Мӕ дӕ интонаци уымӕн нӕ фӕхъазын байдауз. Зӕй афтӕ уынын, фӕлӕ Лера текст уыди хорз уымӕй мӕ кӕсыс, чесырдӕм вӕрд уын ӕрцыди. Смах фенын кодтат, сӕ хуызӕн хъизӕмӕрттӕ баййӕфтой хасы адӕм. Ома сӕхицӕн ницы домдтой, ницы. Афтӕмӕй Ирыстоны адӕмы хъуыддӕгтыл ӕрзырдтой ӕмӕ уый тыххӕй бахаудысты концлагертӕм дӕр, хӕйхуызӕн Сыбыры лагермӕ дӕр хӕумӕн ӕрвыст ӕрцыдысты, фӕлӕ кӕс, сыхуызӕн хъизӕмӕртты фӕстӕ ма сӕм ӕнхъӕлмӕ касти ноджы иу этап, ома куы рыздӕхтысты, кӕс, ирон адӕм дӕр сыл хъуамӕ басин кодтаиккой, сӕхуыдтӕг дӕр хъуамӕ син кодтаиккой, сӕуыл стох кодтой, уый сын рауади, ома кириллицӕ дӕр рыздӕхти, ирон адӕмӕн сӕ бон уыди мадӕлон ӕвзагыл сӕ ӕмзӕвгӕтӕ дӕр, сӕ хабӕрттӕ дӕр кӕной, уже кириллица букватыл гуырдзиаг нӕ, фӕлӕ кириллица. Фӕлӕ кӕсыс, сыхуызӕн тухӕнтӕ бахаудтой ам дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, куыд сывӕрдтат уӕ тексты посыл, уый мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уый фылдӕр у дӕ текст дын чи куыста, уымӕ фарст. Ома ӕз маджы бахастаин иу гыццыл афтӕ миниуӕг. Ашы адӕмӕн сӕ хъизӕмӕрттӕ хорз равдыстат, фӕлӕ ма сӕй тыххӕй тох кодтой, сӕй тыххӕй бахаудысты хӕусы репресситы хабӕртты. Хӕйдӕр хуыздӕр хъуыди райхалын. Уыд афтӕ мӕм фӕкасти. Ды та дӕ тынг хорз чызг, бирӕ ӕнтыстытӕ дын цы уа. Ӕмӕ ма мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ма ноджы цалдӕр проекты фембӕлдыстӕм. Ноджы. Фотимӕ хъусӕм дӕм. Лера тынг размӕ рацыди. Йӕ ӕппӕт дурты райхӕлди. Фӕлӕ мӕм абон афтӕ фӕкастис, мӕ иууылдӕр пайда кодтой таурӕгъон хъуыдыйӕдтӕй. Текст хорз уыд, иууылдӕр таурӕгъон хъуыдыйӕдтӕй пайда кодтой. Иугъӕдон хъӕлӕс, афтӕ иухуызон хъӕлӕсуагӕй радӕттай. Цъус ма дӕ хъӕлӕс кӕ раив-баив кодтай, сӕттыр рӕсугъддӕр уыди. Ма афтӕ иу иу куы зӕгъӕм, та текст уыдис хорз текст, хорзыл фӕтыхтӕ, фӕлӕ херын мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕ рӕтты сӕ загътой, сӕ тыххӕй сӕ ӕрцахстой. Фӕлӕ хе абон та дзурынц, лагерты куыд ардыстой сӕ цард аудӕттӕ. Хо, ӕвӕццӕгӕн ӕй хъуыдис, цӕмӕй чи нӕ, бындӕр чи нӕ хъуыста, уыдонӕн ӕмбӕрстгонд уыдаиккой. Ӕмӕ Лера фӕтыхи хӕуылдӕр, гыццыл ма гыццыл хъуыдис афтӕ. Уӕздан чызг, уӕздан чызг. О, уӕздан чызг у нӕ. Бузныг дӕр, Лера. Йе рабон ӕрдӕгфинал нӕу. Мӕ чысыл хъумӕ мохвӕм ӕргомдӕр. Мӕ карздӕр. Ну, карз ахӕм хуызӕн ӕмӕ ӕфхӕргӕ искӕй бакӕнӕм, фӕлӕ ӕргомдӕр чысыл хъумӕ ӕмӕ ерын чи радзырдта, чи раныхас кодта, уыдонӕн чысыл хъумӕ сӕ хъӕндзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕна. Ерын мӕнӕ Леройӕн йӕ текст чи уыди, уый чысыл мӕгуыраудӕр уыди, мӕнӕ зӕгъӕм Кристинӕйы текстӕй. Леро фылдӕр фӕдзырдта, цы хъизӕмӕрттӕ ӕрвыстой, ахст куы рцыдысты уыцы фондз лӕппуйы, уӕд. Мӕнӕ Беларусь бахахх кодта, сӕ сӕйрагдӕр азым цы уыди. Мӕн Хелен Кристинайы тексты разынди, сы сын хастой сӕ размӕ, цӕмӕй сӕ аххосджын кодтой. Мӕ сӕ аххосджын кодтой, зӕгъгӕ, советтон хицауады фарс не сты, фӕлӕ сты кӕмдӕр буржуазон идеологийы фарс. Мӕ сӕйраг уый у. Мӕ уымӕн зӕгъын, Леройӕн йӕ тексты мӕнӕ йӕ сюжет чи уыди, йӕ сюжетон хахх, уый хъуамӕ кӕдӕмдӕр ссыдаид, мӕнӕ зӕгъӕм, Кристинӕйӕн куыд ссыди къубинацимӕ. Тыхст, тыхст, тыхст уавӕр сты, кӕй нӕ хъӕуы ахӕстон уавӕрмӕ сты, фӕстагмӕ, фӕстагмӕ райхӕлди. Барысӕй мӕ иу йӕ иу лахъаздагдӕр зинад ирон литературон ӕвзаджы рӕсугъддзинадӕн. Йе ӕз нӕ зонын, интонацийӕ дӕр Ерын сымах загътат, мӕнӕ мӕ коллегатӕм дзурын. Сымах загътат, зӕгъгӕ, ахӕм интонаци уыди мӕ трагикон хуызы сарӕзта. Мӕ афтӕ иу тенденциозонӕй ке ацыди, уый дӕр, уый дӕр хорз нӕу. Мӕнӕ ерын цӕвиттон уӕлийӕ Кристина дзырдта мӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕ дзырдта. Зӕрдӕйы лӕдзӕфти. Иу рахизӕнӕй иннӕ рахизӕнмӕ ногдзинад ӕвдыст, афтӕ композицион ӕвӕрд ын хорз ӕрцыдысты йӕ хъуыдыйӕдтӕ. Ӕмӕ ма дзы равдыста цы, кӕд тынг хъизӕмар ӕвдыстой ахӕстӕттӕ, уартӕ Сыбырӕй, уартӕ суанг Мордовийы уазал уавӕрты, уӕддӕр сӕ ахӕстоны фӕбадт дзӕгъӕлы нӕ фӕци. Геннадий Кристинамӕ разынди, уым сахуыр сты, уым иунӕджытӕй нӕ уыдысты, ахӕмтӕ ма дзы уыди уырыссалы кӕмттӕй. Ӕмӕ уыдон дӕр ӕвдыстой сӕ сӕ рӕстдзинад ахӕстоны уӕвгӕйӕ. Мӕ ацы фондз лӕппуйы ахӕм райстой стыр фӕлтӕрддзинад мӕнӕ хӕуцы ӕхсӕнадон политикон хуызы. Ӕмӕ ардӕм ӕрыздӕхтысты кӕд ӕфхӕрдӕй, уӕддӕр цӕттӕ фӕлтӕрдджын раззагон интеллигенттӕй. Мӕ ӕви ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы равдисын. Ӕмӕ стӕй фӕстагмӕ мӕнӕ куыд загътай, ну, радзырдтой йӕ, чи цӕмӕй куыста. Фӕлӕ фӕстӕмӕ куы рыздӕхтысты, уӕд бавдӕлдысты мӕ удуӕлдай лӕггад кодтой алчидӕр йӕхи фадыджы. Йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кӕнут, Володя кӕуылты ахуыргонд сси ӕмӕ йын куыд бантыст, ерын йӕ йӕ пьесӕтӕ бацыдысты ирон драматургийы классикӕйы хуызы. Мӕ уымӕй дӕр сты кӕдзӕнӕй хъӕуы фӕзминаг малы хъуыддагӕй дӕр. Иумиаг сискуйӕ кӕдзӕнӕй хъӕуы хорз уыди Лерӕйы раныхас, фӕлӕ чысыл цӕмӕйдӕрты цухгонд уыди мӕ уыдонмӕ фӕндыди бахахх кӕнын. Ныр уыди алцӕмӕй хорз. Ныр та байхъусӕм дыууадӕсӕм скъола Икъаты Мадинӕмӕ. Ирыстоны мостӕн дӕ зӕрдӕ уидӕгтӕ куыннӕ хсына, уӕд де уӕнгты ирон туг не хсиды. Ирон тугӕхсӕст раздӕры сусӕг патриотон организаци Рӕстдзинад-ы легендарон пятёркӕйы къорды уӕнгты дӕр. Кӕд сӕ репрессигонд ӕрцыдысты 1955 фыццӕгӕм азы ӕмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты алы ахӕстӕтты лагертӕм. Ирон цӕхӕрцӕст ӕвзонг лӕппутӕ сӕ патриотон зондахаст ӕмӕ сӕ раттӕг ирон адӕм ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон культурӕйы сӕрыл кӕй сдзырдтой, уый тыххӕй ӕрцыдысты тӕрхонгонд. Рӕстдзинады къухдариуӕггӕнӕг Уанеты Владимир йӕ мысинӕгты зӕрдӕрыстӕй дзырдта Воркутайы концлагеры уӕззау царды уавӕртыл. Ома лагермӕ ӕрхӕццӕйӕ, мӕнӕн уым ном нал уыд. Ӕрмӕстдӕр мын уыд лагеры номыр. Иу ша, 191. Номыры адӕм ӕм ракастысты уазал цӕстӕнгасӕй. Ӕрмӕстдӕр мӕм дзы иу Иосиф Ильич Шелест ӕрбацыд ӕмӕ мӕ бафарста: Цал азы дыл цӕуы лӕппу? Дӕуӕн иу, дзуапп радтон ӕз. Ды мӕн раивдзынӕ, загъта ӕмӕ скуыдта. Уый уыд лагеры 1930 азӕй. Хӕдзармӕ фыстӕджытӕ фыссыны бар нӕ уыд фыццаг аз. Ӕрдӕг азы фӕстӕ ныффыстон фыстӕг мӕ мадмӕ. Мӕ фыстӕг мын систой, мӕхи та мын фондз суткъӕйы къарцеры ысбадын кодтой. Исты дӕсныйад кӕмӕ уыд, зӕгъӕм, дзабырхойӕг, мандюр, уыдонӕн сӕ куыст уыд агъуысты. Иннӕтӕ та куыстой шахтӕйы, кӕнӕ та амайджытӕй, горӕты тынг уазал куы уыд, уӕддӕр. Цыдӕр рӕстӕг ӕз куыстон шахтӕйы. Бамбӕрстон аскъуыддзаггонд ӕмгъуыдмӕ, уым кусын кӕй нӕ бафӕраздзынӕн, ӕмӕ цӕхгӕр нӕ загътон мӕ куыстӕй. Куыстӕй нӕ зӕгъын нысан кодта дӕхи мӕлӕтмӕ ӕрнымыгъ кӕнын. Фӕлӕ мӕн ирвӕзын кодта уый, ӕмӕ цӕттӕ уыдтӕн алы куыст бакӕнынмӕ дӕр. Чысыл фӕстӕдӕр мын ссардтой куыст мӕрдты ӕфснайӕн бригадӕйы. Ӕрвылбон дӕр лагеры мардис дыууын ӕртын адӕймаджы. Хӕрдты бынтон ӕвзӕр нӕ лӕвӕрдтой, фӕлӕ тыхджынтӕ байстой ӕдыхты, ома йӕхи бахъахъхъӕнынӕн чи нӕ уыд, уыдоны хӕрд. Ӕмӕ уыдон дӕр бырондоны ныббырыдысты, цыдӕртӕ амал кодтой. Стӕй дзы дон дӕр уыд содӕисгӕ цъымарадон, ӕмӕ лагертӕ цӕгъдӕнтӕ кодтой дизентерийӕ. Ацы бригадӕйы хӕс уыд мӕрдтӕн сӕ уӕлӕдарӕс раласын. Уый фӕстӕ сӕ иннӕ хӕстӕттӕм лӕвӕрдтой. Мӕрдты ивгъуыдтӕм ӕрбаластой ӕмӕ сӕ уым ӕндӕр бригадӕтӕм дӕттой. Тынг тӕссаг уыд ӕвзонг лӕппуйӕн ахӕм куыст, фӕлӕ ӕддейӕ уыд цы уазалы кусынӕй хуыздӕр уыд. Иуахӕмы мӕрдты куы рбаластам. Уӕд мӕ бафӕндыд фенын, ӕддейӕ къулдуары фӕстӕ цы ис, дарддӕр сӕ кӕдӕм ласынц, уый базонын. Федтон, алы мардӕн дӕр йӕ сӕр дзӕккорӕй куыд цӕф кодтой, уый. Фӕстӕдӕр ӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй уымӕ дзы кӕд исчи удгас у ӕмӕ ӕфсон кӕны. Ме взонг психикӕйӕн уый уыд тынг ӕнӕнхъӕлӕджы цау ӕмӕ тынг нырхӕндӕг дӕн. Ӕмӕ та фехъусын кодтон, мӕ бон кӕй нӕу уым кусын, цӕмӕй мӕ фӕстӕмӕ шахтӕмӕ раивтаиккой. Мӕрдтӕфснайӕн къорды бригадир уыди Саратовы институты профессор, ректор Нудельман. Уый мын загъта, зӕгъгӕ, шахтӕйы амӕлдзынӕ, фӕлӕ ӕз уӕддӕр нал сразы дӕн. Лагеры уӕззау цард кӕнгӕйӕ, Владимирӕн йӕ хъуыдытӕ нӕ хицӕн кодтой йӕ Ирыстон, йе мирон адӕм ӕмӕ йӕ ирон ӕвзаджы уавӕрӕй. Стыр ӕхсызгонимӕ сӕмбӕлдысты рӕстдзинадонтӕ се мгъуыдӕй раздӕры сӕрибарыл, ӕндӕрты уӕлдай ӕгас хӕдзӕрттӕ кӕй ссардтой. Кӕд ӕмӕ реабилитацигонд ӕрцыдысты раст тӕрхоны цӕсты, уӕддӕр не мбӕстӕгтӕй бирӕты цӕсты не ссардтой, цы ӕххуыс ӕнхъӕл уыдысты, уый. Уанеты Владимир ӕмӕ синӕгтӕ фыссы, зӕгъгӕ, иуыл тӕссагдӕр зындӕр бамбарӕн уый у, ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ кӕцыйы тыххӕй ды цӕттӕ уыдтӕ дӕ цард йӕ сӕрыл ӕрхӕссыныл. Ӕмӕ абон нал хъӕуыс. Цуро митӕ чи зоны, уыцы уӕйгӕнджытӕ дыл дӕлӕмӕ хӕцынц, кӕцытӕ сӕхи цард сарӕзтой сӕ адӕмы рис ӕмӕ проблемӕтыл. Ды ничи дӕ, ды дӕ адӕмы знаг, уӕлдай нӕу. Куы рыздӕхтыстӕм, уӕд ныл бирӕтӕ былысчъилтӕ дӕр кодтой. Хицауады рдыгӕй нӕм нӕ уыд хорз цӕстӕнгас. Нӕ нын лӕвӕрдтой куысты бынӕттӕ ӕхсӕнадон бынӕтты. Бынӕттон хицауад нӕ хынджылӕг дӕр кодта. Ӕнхъӕл нын нӕ уыдысты, афтӕ рӕхджы кӕй рыздӕхдзыстӕм. Ӕгӕрыстӕмӕй кӕд ӕхсты размӕ ӕз иу курс сӕхгӕдтон ахуыргӕнӕндоны иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ, уӕддӕр сӕ нӕ фӕндыд ӕмӕ мӕ фӕстӕмӕ айстаиккой. Ректор ма мын афтӕ дӕр загъта: Цыма мын райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ уыдтӕ ӕмӕ дӕ туг йӕ сӕрыл калдтай. Фӕстӕдӕр мӕ фӕстӕмӕ айстой ӕмӕ каст фӕдӕн Хуссар Ирыстоны педагогон институт иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Кусынмӕ ацыдтӕн хъӕуы Бендермӕ райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Куыстон газет Ногдзауы хайады гӕсӕй. Фӕстӕдӕр ӕрбахуыдтой кусынмӕ зонад-иртасӕн институтмӕ ӕмӕ дзы фӕкуыста йӕ амӕлӕты бонмӕ. Уыцы диссӕгты фӕстӕ ма цы цардхъом акодтаиккой. Фӕлӕ удӕй тыхджын уыдысты ӕмӕ сӕ зындзинӕдтӕ никуы ӕвдыстой. Лӕгӕй-лӕгмӕ сӕ чи зыдта, уыдон-иу сӕ ном фехъусгӕ дӕр ӕрынкъард сты. Сӕ хъысмӕт уыд трагикон, ӕмӕ сты амонды айдӕны тӕмӕнау уыцы мингай адӕмтӕн, кӕцытӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕстӕджы сӕхи снывонд кодтой сӕ адӕмы фидӕнӕн. Уый у нӕ уӕззау истори, ӕмӕ рох кӕнын нӕ хъӕуы. Нӕ хъӕуы рох кӕнын фӕлмӕцыд хъизӕмар бавзаргӕ хъайтарты рухс нӕмттӕ. Хъуамӕ сӕ хъуыды кӕнӕм, хъуыды кӕнӕм, хъуыды кӕнӕм. Онно хъусӕм дӕ. Модино тынг уӕззау текст ын уыдис. Ӕмӕ дӕнысон сыххӕст кодтой. Модиноимӕ ӕз бирӕ уарзон кусын, уымӕн ӕмӕ йӕхи дӕр фӕнды цӕрдӕг чызг у, йӕхӕдӕг дӕр-иу ссардта ӕрмӕджытӕ ӕмӕ йӕхиуыл кусын дӕр бирӕ уарзы. Бузныг дын, Модино, ӕмӕ бузныг дӕ ныййарджытӕн. Хорзон хъусӕм дӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди Модинойы раныхас. Уый дӕр афтӕ самадта йӕ композици йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ, ӕмӕ йӕм цымыдисон уыди хъусын. Разынди дзы алы момент дӕр се рцахстӕй, сӕ хъизӕмар куыд ӕрвыстой, уый, ӕмӕ ма дзы Мадинӕ ноджы равдыста сӕрыздӕхты иуӕй-иу нюансытӕ. Уымӕ сӕм ахӕм афтӕ зӕрдиаг йӕ ничи ӕнхъӕлмӕ касти сӕ бинонтӕй дарддӕр. Уый разынди, цы хуызы, мӕнӕ Володя куыд дзуры, нал мӕ истой ахуырмӕ дӕр, цыдӕр сӕм дызӕрдыггаг касти. Ӕгӕрыстӕмӕй ма йын уайдзӕф дӕр бакодтой, зӕгъгӕ, кӕд мын мӕлӕты лӕгау дӕ туг нӕ калди дӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕл кӕнӕ куыддӕр, уӕд ахӕм ноджы адӕймаджы дӕлдзиныг чи кӕны, ахӕм, ахӕм уавӕр. Фӕлӕ Мадинӕйӕн йӕ интонаци зынди мӕ йын тынг рӕсугъд рауади. Йӕхӕдӕг хӕрам цӕстӕй ке акасти, ацы хъуыддагмӕ Мадинӕ, ӕви къӕддыхӕй йӕ дзырдта. Хӕрамы хуыз ӕвдыста, ома сын цытӕ фӕкодтой, ӕмӕ стӕй ноджы уый фӕстӕ ма цыдӕртӕ ӕвзӕрстой, куы сӕ ссӕрибар кодтой, уӕд. Царды истори алыгъуызӕттӕ вӕййы. Ӕз уын цӕмӕн зӕгъын, уым цаутӕ сты. Ерын сӕм байхъуысти, фӕндзай цыппӕрӕм азы, зӕгъгӕ, фӕци Иисусы дуг, Сталин нал и, ома иу адӕймагӕн табу кӕныны хъуыддаг цы къамтӕ хаста ӕмӕ цы фӕстиуджытӕ арызта, уыдон, зӕгъгӕ, нал сты. Фӕлӕ куы рыздӕхтысты, уӕддӕр ма чидӕртӕ нӕ зыдтой, сӕхи куыд равдисой, уый. Ӕз мӕнӕ бынӕттонтӕй зӕгъын. Ахӕстӕттӕй нӕ, фӕлӕ бынӕттонтӕй. Мӕ цы уыцы цауӕн та йӕ райдиан у, кӕцы у? 1956 азы Коммунистон партийы ссӕдзӕм съезд, уотӕм Хрущев иууылдӕр ракалдта тамацы, уотӕм цыдӕриддӕр хъӕндзинӕдтӕ уыди, уыдон. Мӕ уотӕ уцалзӕй, мӕнӕ ацы лӕппутӕн азмӕ сӕ ничиуал дардта, фӕлӕ сӕ йӕ фӕстӕмӕ райдыдтой сӕ хъайтартӕ хонын. Цалынмӕ хӕуцы съезд нӕ уыди, хӕуцы стыр цау, уӕдмӕ адӕмӕй нӕ интеллигенци, афтӕ та чи дзырдта, кӕд мӕн дӕ фыдыбӕстӕ цӕлнӕтуа кодтой, уӕд уыдон сӕ хъуыды аивтой. Мӕ ргомӕй дзурыны фадат фӕцис, мӕхи аивта цӕстӕнгас дӕр мӕнӕ ацы фондз ӕрыгон лӕппуйы уавӕрмӕ. Ӕмӕ кӕцӕй нӕ хъӕуы, Мадинӕйӕн бантыст йӕ равдисын, мӕ дын стыр бузныг кӕй тыххӕй. Фатима, хъусӕм дӕм. Уый Мадинӕн йӕ текст ӕцӕгӕйдӕр йӕ къухы бафтыди алцыдӕр. Текст вазыгджын уыди, хорз уыди, мидисджын уыди. Мадинӕйӕн йӕ раныхасгъӕд афтӕ уыди, цыма мӕн ӕцӕгӕйдӕр ацы лӕппуты сӕрыл тох кӕны, мӕ уӕндонӕй. Хъӕлӕсӕй радзырдта афтӕ, бӕрзонд хъӕлӕсуагӕй. Алцыдӕр дзы уыдис. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Мадинӕ бузныг дын. Бейла хъусӕм дӕм. Текст ӕмӕ сывӕллонӕн йӕ гъӕд кӕрӕдзийыл куы ӕрбадын бойнон, уӕд мын тынг ӕхсызгон вӕййы. Ӕрдон сӕллыр ныхас кодтон, мӕнӕ Лерайӕн у бынтон ӕндӕрхуызон образ. Мадинӕйӕн та йӕ образ у ома хъӕддыхдӕр, тыхджындӕр, йӕ бон у текстимӕ архайа алыхуызон интонацийӕ, кӕм фӕтыхджындӕр кӕна, кӕм фӕныллӕгдӕр кӕна йӕ хъӕлӕс. Мӕ уогӕй текстӕн йӕ гъӕд байгом кӕна. Мӕ бантысти уыцы хӕсимӕ иттӕг хорз йӕ бон сси Мадинӕн фӕтых кӕнын. Фӕлӕ мӕ цы зӕгъын фӕнды, текстӕн йӕ фыццагдӕр, зӕгъӕм, афтӕ посыл у, мӕнӕ йӕм ӕддейӕ чи рбайхъуса, уый хъуамӕ бамбара, хӕусы 43 минутмӕ, ома сӕуыл у хосы повествование, сӕуыл у жырд. Ӕмӕ курӕг вӕййын байдауын текстимӕ чи кусы, уый дыууӕ-ӕртӕ хъуыдыйӕ дӕр ӕй хъуамӕ бахахх кӕнат, ома сӕмӕй байдыдта ашы адӕммӕ, ашы хъизӕмӕрттӕ сӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, сӕй тыххӕй бахаудтой ахӕм уӕззау уавӕрты. Ома фыццаг хаттӕй чи фехъуса, уый йӕ виппайдыгӕй дӕр бамбара, цы хабар у, уый. Дыккаг та уый, ӕмӕ куыд бахахх кодтой мӕнӕ жюрийӕн сӕ уӕнгтӕ, Зӕй бамбӕрстон, афтӕ мӕ текстӕн йӕ равдыст уыди сӕй мидӕг, ома адӕймагӕн ӕрмӕст хӕсӕнгарзӕй йӕ бон хӕссын нӕу, адӕймагӕн йӕ райгуырӕн бӕсты номыл йӕ бон у схӕссын ныхасӕй дӕр, хъуыддагӕй дӕр, архайдӕр, фезмӕлдӕй нӕ, мӕ хасы фондз адӕймагӕн хӕуи бантысти, ома мадӕлон ӕвзагыл хӕсӕнгарзӕй нӕ, фӕлӕ сӕ ныхасӕй, сӕ архайдӕй стох кодтой, мӕ кӕсыс, куыд сын не саргъ кодтой Мадинӕ. Мӕ мӕм афтӕ фӕкасти, мӕ текст афтӕ тынг бамбӕрстай, ӕмӕ дын не рхӕсгӕ дӕр уымӕн рауади, уымӕ йӕ мидӕг мидӕгӕй йӕ зыдтай, ӕмбаргӕ кодтай, куыд вӕрд у йӕ тыхмӕ, йӕ афтӕ рӕсугъд дын уымӕн рауади. Ӕгӕрыстӕмӕй ма ӕз алыхатт дӕр куыд жюрийы уӕнг, афтӕ бакӕсын байдайон, нӕма куыд историк, халӕ куыд сӕ бон ссис архивон материалтӕ спайда кӕнын, куыд сӕ бон ссис мысинӕгтӕй спайда кӕнын. Мӕ уал фыццаг бакӕсын уымӕ. Хадоныл ӕрмӕг тынг цъус и, ас адӕмыл ӕрмӕг тынг цъус и, мӕ мӕм диссаг фӕкӕсы, хӕусы гыццыл ӕрмӕгтӕй дӕр куыд баксӕттӕ кӕнын ахӕм дзӕбӕх текстытӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд сӕгдӕ текст, хорз вӕрд дын уыди, хорз ыл бакуыстон. Дыккаг та уый куыд мад, куыд ныййарӕг, афтӕ ӕз хъусын байдайон, hala ма мӕ сывӕллонӕй куы фехъуса ацы текст, уӕд ын йӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕсӕвджын, патриотикон ӕгъдауӕй йӕ базмӕлын кӕнджын, hala ма бамбарджынӕй, банкъарджынӕй сӕвзуры ацы сывӕллон ӕви нӕ. Мӕ мӕм афтӕ фӕкасти, мӕ дӕ хорз вӕрд текст уыди, банкъарджыни, кӕстӕр фӕлтӕр дӕр ӕй бамбарджыни, ома кӕсыс, куыд хъӕуы, уӕддӕр цел сывӕрдтой дӕ разы, ууыл кӕронмӕ хӕссын куыд хъӕуы, мӕджы кӕсыс, куыд бирӕ адӕм рамбылдтой, хъуамӕ макуы фӕтӕрсай хорздзинады фӕдыл архайын. Хъуамӕ ма уыд, бӕргӕ уый бахаудтой ӕвзӕрдзинӕдты, тынг сӕ бафхӕрдтой, фӕлӕ кӕсыс, сас адӕймагӕй сын загътой бузныг ныр. Ӕмӕ куыд жюри уӕнг, афтӕ та ӕз ноджыдӕр зӕгъын, ацы проектыл чи бакуыста, уыдонӕн стыр бузныг. Дӕ текстыл дын чи куыста, ууыл дӕр, уыдонӕн дӕр, мӕм уыд дӕхицӕн дӕр. Сӕмӕн, ома ацы проект надӕмӕн чидӕриддӕр ӕм хъуса мӕ фена, смохӕн дӕр равдыста, ома нӕ истори суыдзӕн саутӕвди, акӕсут-ма, суыдзӕн этаптыл рахызтыстӕм нӕ, ӕмӕ нӕхицӕн вивудтӕ куы нӕ скодтам, уымӕ мӕнӕ дӕхуыдтӕг загътай, ӕвзӕрӕй ницы сарӕзтой, фӕлӕ куы рыздӕхтысты, уӕд мӕнӕ размӕ бырын чи зыдта, сайын чи зыдта, чи куыд нӕ хъомылмӕ, нӕ гъдау дӕр, уӕлӕмӕ бынӕттӕм чи баирвӕзтысты, уыдон сыл дӕлӕмӕ куыд кодтой, мӕ сӕ знӕгтӕ куыд хуыдтой, афтӕмӕй уыд нӕхицӕн ома цыдӕр хъуыдытӕ рахӕссӕм, сӕ фӕфидар кӕнӕм, намыс фидар у. Алы хатт дӕр мӕнӕ ахӕм цыдӕртӕ ӕрвылсӕрды бонты куы фенат, уӕд-иу сӕ уӕ бон раст кӕнын суа, кӕйдӕр ных бакъуырын суа, цӕмӕй нын ахӕм эпизодтӕ нӕ истори мауал сӕуой. Нӕхицӕй аразгӕ у нӕ истори дӕр, афтӕ нӕ сомбон дӕр нӕхицӕй аразгӕ у. Мӕ мын мӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕуы. Ӕмӕ ма кӕсы дӕхицӕн та дын куыд ахуыргӕнинагӕн мӕ бон у зӕгъын, афтӕ хорз, хорз тыхтӕ дӕм и, хорз характер дын и. Дӕ ныфс алцӕмӕ дӕр хӕссыс мӕ, дӕ куыст ма ныууас. Ма ныууас, мӕ зӕрдӕмӕ сӕу куыд фидауыс мӕ, дын ӕнтыстытӕ уӕд ноджы сӕрд. Ныр та байхъусӕм нӕ горӕты аивӕдты лицейӕ Табуты Владиславмӕ. Хӕрын дын ард, кӕд никуы бонты никуы. Нӕ фӕуыдзӕн мӕ тар зӕрдӕйӕ рох. Зынаргъ Ирыстон, афтӕ тынг кӕй уарзын, кӕй бартыл сонтӕй райдыдта мӕ тох. Фыста Уанеты Владимир 1956 аз. Рӕстӕг цӕуы. Иу дуг иннӕ ивы. Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ алцыдӕр ферох вӕййы. Фӕлӕ 1949 азы Хуссар Ирыстоны цы дзӕгъӕлдзинады дуг уыдис, уымӕн рохгӕнӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ йӕ ивгъуыд чи ферох кӕна, уымӕн рӕсугъд фидӕн никуы уыдзӕн. 1944 азы Ирыстоны хъӕбатыр лӕппутӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъазуатонӕй куы тох кодтой Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл, уӕд гуырдзиаг шофинисттӕ та бавнӕлдтой сӕ цъаммар хъуыддӕгтӕ аразынмӕ. Сыхгӕдтой ирон скъолатӕ. Ирон ахуыргӕнджытӕ баззадысты ӕнӕ куыстӕй. Иннӕ уагдӕттӕй дӕр тардтой ирон адӕмы ӕмӕ дзы ӕвӕрдтой гуырдзиӕгты. Гуырдзиаг куыннӕ ӕппӕлыдаис, ӕмӕ чысылдӕр сӕ ныхмӕ исты куы загътаис, уӕддӕр ахуыдтаиккой националист ӕмӕ антисоветон элемент, ӕмӕ дӕ Сыбыры хай фӕкодтаиккой. Уыцы тыхст рӕстӕджы ирон адӕмы хсӕн фӕзынд хъайтараг лӕппутӕ, кӕцытӕ сӕ сӕрмӕ нӕ хастой ахӕм хъуыддӕгтӕ. Иу хатт иу скъолайы директорӕй сӕвӕрдтой гуырдзиаг лӕджы. Уый сын диктант ныффыссын кодта. Лӕппу диктанты бын йӕ ном ӕмӕ йӕ мыггаг ныффыста уырыссагау. Директор уыдӕттӕ ахахх кодта ӕмӕ сӕ ныффыста гуырдзиагау. Лӕппу уый куы ауыдта, уӕд йӕ сыф аскъуыдтӕ кодта ӕмӕ йӕ аппӕрста. Уыцы хъуыддаджы тыххӕй лӕппуйы скъолайы расырдтой. Ахӕм хъуыддӕгтӕн быхсӕн нал уыд. Ӕмӕ 1949 азы фондз цӕхӕрцӕст лӕппуйы сарӕзтой дӕластӕрдон къорд «Рӕстдзинад». Уыдон уыдысты Уанеты Владимир, Габуты Хазби, Джиоты Зауыр, Гасситы Лёва ӕмӕ Бекъуйты Георги. Уыдон дунейы тох кодтой ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон скъолайы сӕрыл. Уымӕн ӕмӕ Сталинӕй иу куысты фыста, зӕгъгӕ, алы нацийӕн дӕр сӕ бон у ӕмӕ сын бар ис хи ӕвзагыл ахуыр кӕнын. Уыдон дунейы стох кодтой, фӕлӕ фыдӕнхъӕл фесты. Ӕрцахстой сӕ ӕмӕ сӕ сау машинӕтыл Тбилисы амидӕг кодтой. Сӕ хъуыддӕгтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты хистӕр лейтенант Джапаридземӕ. Уый фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ архайдта, цӕмӕй лӕппуты кӕрӕдзи ныхмӕ скӕна, фӕлӕ дзы ницы рауад. Иу бон та ахст цы стъолыл бадт, уым Владимир фӕкомкоммӕ Гасситы Лёвайы къухфыстмӕ. Уый стъолы уӕлцъарыл ныффыст йӕ къухы ныхтӕй дорогой друг. Владимир уый куы бакаст, уӕд йӕ уд ӕрынцад, ӕмӕ йӕм иу мур дӕр нал уыд дызӕрдыгдзинад йе мбӕлттӕм. Владимиры мадмӕ ӕхца нӕ уыд, фӕлӕ Лёвайы фыд хаста ӕхца ахӕстонмӕ йӕ лӕппуйы номыл. Иу бон Лёва ахӕстоны хицӕн Князевмӕ ныффыста куырдиат, цӕмӕй йын йе хцайӕ фӕхай кӕной Владимирӕн дӕр. Уый тыххӕй йӕ къарцеры фӕдардтой фондз суткӕйы, ахӕстоны режим кӕй фехӕлдта, уый тыххӕй. Иу бон та инӕлар Небладзе фарста кодта Владимиры. Уый йын загъта, цӕмӕй йӕ хъуыддӕгтӕ лӕмбынӕг радзура. Володя сӕ куы радзырдта, уӕд уый Джапаридзейы фӕрсы, зӕгъгӕ, цы дзуры уыдон раст сты. Уый йӕ сӕр разыйыл тылд бакодта. Уӕд Небладзе йӕ сӕр батылдта ӕмӕ ӕддӕмӕ агӕпп кодта. Уыдон афтӕ фӕндыд, цӕмӕй ацы лӕппутӕ сӕ разы сӕ зонгуытыл лӕууыдаиккой ӕмӕ сыл лӕгъстӕ кодтаиккой, зӕгъгӕ, ныппарут нын. Гуырдзы сӕхӕдӕг Мӕскуыйӕ тарстысты, ӕмӕ ма сӕ сӕ хъуыддагмӕ бахастой ахӕм фразӕ: «Антисоветская подпольная организация готовила против советского государства вооруженное восстание». Тӕрхон сыл куы райдыдта, уӕд сӕ бафарстой, зӕгъгӕ, адвокаттӕ уӕ хъӕуы. Володя адвокатыл не сразы, фӕлӕ лӕппутӕн бамбарын кодта, цӕмӕй уыдон сразы уой. Адвокаттӕ сӕ раныхасы ирон адӕмыл цъыф калдтой, зӕгъгӕ, сӕ къух куыд исынц стыр гуырдзиаг культурӕйыл ӕмӕ куыд бауӕндыдысты сӕ тыхтӕ нӕ ныхмӕ саразын. Адвокаттӕй сӕ иу былысчъилӕй Володяйы бафарста: «Ты читал труд гениального вождя Сталина «Марксизм и...» Ӕмӕ йӕ дарддӕр нал зыдта. Ӕмӕ иннӕты бафарста, куыд уыдис? Володяйӕн куысты ном загъта, ӕмӕ йын бамбарын кодта, уыцы куысты фыст кӕй ис, алы нацийӕн дӕр сӕ бон кӕй у йӕхи ӕвзагыл ахуыр кӕнын. Уӕд адвокат ӕнӕвӕрсыг худ бакодта ӕмӕ афтӕ: «А осетины разве нация?» Уымӕй бӕрӕг уыдис, гуырдзы ирон адӕмӕй цотхӕссӕг кӕй уынынц, ӕмӕ сӕм кӕм хӕцыдысты, уым сын сӕ туг донӕн нуӕзтой. Стӕй ацы фадат куы радтаид, уӕд ацы фондз лӕппуйы сындзын арты басыгъдаиккой, фӕлӕ сын уӕддӕр карз тӕрхон рахастой. Уанеты Владимирӕн радтой 25 азы, Бекъойты Гогийӕн 8 азы, иннӕтӕн та дӕсгай азтӕ. Лӕппутӕй иу дӕр нӕ фенкъард. Афтӕ хъӕлдзӕг сӕхи дардтой, ӕмӕ бирӕ рӕстӕг хицӕнӕй кӕй уыдысты, уымӕй кӕрӕдзимӕ ноджы баввахс сты. Валодя йӕ мады тыххӕй тынг маст кодта. Уый зыдта, йӕ мадыл маст кӕндзӕн, ӕмӕ йӕм рӕвдауӕн фыстӕджытӕ фыста. Йӕ и-фыстӕджы афтӕ ныффыста: «Ныббар мын, ӕз дӕ саргъ кӕнын кӕмӕн нӕй, уыцы лӕггӕдтӕ никуы бафиддзӕн. Никуы суыдзӕн уый мӕнӕн мӕ бон. Фӕлӕ бацархайдзӕн, цӕмӕй дын дӕ лӕггад ӕмӕ дӕ фыдӕбон бафидон ӕппӕт дунейы мын иууыл зынаргъдӕр чи у, уыцы адӕмӕн. Ӕрвитӕн ахӕстоны лӕппутӕ цыппорӕй имӕ уыдысты. Хазби фӕрынчын ӕмӕ рынчындонмӕ бахаудта. Иннӕты Ростовмӕ аластой ӕмӕ сӕ фӕхицӕн кодтой. Володя ӕмӕ Зауыры арвыстой кӕройнаг цӕгатмӕ. Лёва ӕмӕ Гогийы та Астӕуккаг-Азимӕ. Володя лӕппутӕн загъта, цӕмӕй сӕхи бавӕрой, ӕмӕ Мӕскуымӕ та уый фысдзӕн. Воркутайы лагеры Володяйӕн иу аз фыссыны бар нӕ уыд. Уый фӕстӕ райдыдта фыссын ӕмӕ йӕ райста дзуапп, раст ыл стӕрхон кодтой. 1953 азы Сталин куы амард, уӕд ахӕстон уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты. Лӕппутӕ уагъд ӕрцыдысты 1954 азы кӕрон. Лагеры Гасситы Лёвайыл ӕвзӕр хабӕрттӕ ӕрцыд. Ӕндӕр хъуыддаджы дӕр ма фӕзылынджын кодтой ӕмӕ йын радтой 14 азы. Уӕдӕ лӕппутӕ сӕхимӕ куы рцыдысты, уӕд сыл куыд сӕмбӕлдыстам та? Хуымӕтӕг адӕм сыл сӕмбӕлдысты стыр цинтимӕ, зӕрдӕхӕларӕй, фӕлӕ бынӕттон хицауадӕн сӕ сӕрибар сау хабары хъуыддаг уыд, ӕмӕ сӕм кӕмӕ хӕцыдысты, уым сын сӕ туг нуӕзтой. Володя ахсты размӕ Иваз ахуыр кодта институты, ӕмӕ куы рцыд, уӕд куырдиат ныффыста, цӕмӕй йӕ ахуыр адарддӕр кӕна, фӕлӕ директор нӕ айста. Уый йын загъта, цӕмӕй ацӕуа Калакмӕ ӕмӕ уырдыгӕй бар гӕххӕтт ӕрхӕсса. Володя йӕм дисгӕнгӕ бакаст. Уый йын сӕрибарзондӕй зӕгъы: «Что, как будто за родину кровь проливали». Уыдӕттӕм нӕ кӕсгӕ, Володяйӕн бантыст институтмӕ бахауын, ӕмӕ каст фӕцис сырх дипломыл. Институты фӕстӕ ӕнӕхъӕн афӕдз уыд ӕгуыст. Ничи иста куыстмӕ. Уый фӕстӕ бацыд Бендеры скъоламӕ райдиан къласты ахуыргӕнӕгӕй кусынмӕ. Лӕппутӕн сӕ фӕдыл алыхуызон шпионты бафтыдтой, зӕгъгӕ, уӕ хъус сӕм дарут, цы дзурынц ӕмӕ цы аразынц, уымӕ. Уый фӕстӕ йын йӕ зонд ӕмӕ йӕ хъуыддӕгтӕн стыр аргъ скодтой Цыхуырбаты Зелим ӕмӕ профессор Гӕбӕраты Сослан. Уыдон ӕй бакодтой зонад-иртасӕн институтмӕ ӕмӕ фӕкуыстой амӕлӕты бонмӕ. Габуты Хазби. Ирыстоны дзырддзӕугӕ хъӕбул. Йӕ амонд басыгъд Ирыстоны тыххӕй. Баззад иунӕгӕй. Бинонтӕ не ркодта, хъӕбулы ад нӕ базыдта. 14 азы ахсты фӕстӕ ӕрцыд цардвӕлладӕй. Бацыд институтмӕ, ӕнтыстджынӕй каст фӕцис. Куыста мыхуыры органты, фӕлӕ йӕ корректорӕй уӕлдӕр никуы суагътой. Габуты Хазби йӕхӕдӕг дзырдта: Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау алы зындзинадӕн дӕр быхсӕн ис. Мӕнӕн мӕ цард нӕ рауад, фӕлӕ буц дӕн, мӕ цард нӕ дзыллӕйы тыххӕй кӕй снывонд кодтон, уымӕй. Джиоты Зауыр ӕмӕ Бекъойты Гогитӕ куыстой театры артисттӕй, ӕмӕ уыдоны дӕр тухӕнӕй мардтой. Иу хатт театры ирон коллектив фарста ӕрӕвӕрдтой, цӕмӕй къӕсӕртӕ ахицӕн кӕной. Уымӕн ӕмӕ гуырдзиаг коллектив ницы куыстой, ӕмӕ ирон коллективы ӕхцатӕ хордтой. Сӕ цъаммар хъуыддӕгтӕ Зауыры зӕрдӕмӕ нӕ цыдысты, ӕмӕ ацыд Мӕскуымӕ цӕрынмӕ. Гоги та Дзӕуджыхъӕумӕ. Гасситы Лёва та институты фӕстӕ ацыд Квайсамӕ ахуыргӕнӕгӕй кусынмӕ. Уым фӕкуыста цалынмӕ пенсийы нӕ ацыд, уӕдмӕ. Горӕтмӕ нӕ рауагътой. Лӕппутӕн сӕ райгуырӕн зӕххыл сӕ зӕрдӕтӕ рыстысты. Сӕ хицӕуттӕ сӕм ахӕм цӕстӕй кастысты ӕмӕ арӕх дзырдтой, мӕсыг хидурӕй сӕтты. Стыр ахуыргонд Уаниты Владимир фыста: Ирон адӕммӕ ӕз сидын иудзинадмӕ. Сиды уӕм мӕ зынаргъ адӕм, цӕмӕй нӕ къухты афтӕ зынтӕй цы хӕдбардзинад бафтыд, ууыл фидар хӕцӕм ӕмӕ ма фесафӕм. Уӕдӕ ацы лӕппутӕн сӕ нӕмттӕ мыггагмӕ хъуамӕ цӕрой ирон адӕмы зӕрдӕты ӕмӕ хъуамӕ ӕрцӕуой фыст ирон историйы. Белорусӕн дӕ. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди Владиславӕн йӕ текст. Сӕмӕн. Мӕнӕ Арсаг-фырт куыд домдта, цы домӕнтӕ хаста текстмӕ, уыдоныл иууылдӕр фӕтых и Владислав. Ома мӕнӕ йӕ райдиан, кульминацийӕ ӕмӕ афтӕ кӕронбӕттӕн дӕр ахӕм хорз хъуамӕ бастой кӕрӕдзийыл ӕмӕ йӕм чи хъуса, уый ӕртӕ-цыппар минутмӕ ӕнӕхъӕнӕй уыд бамбара хабар сӕй мидӕг уыди, сӕуыл фӕси, ӕмӕ мын къан йӕ зӕрдӕмӕ дӕр хъуамӕ бахъара, тексты цы хъуыды вӕрд ӕрцыди, хӕуи дӕр. Мӕ мӕм афтӕ фӕкасти, мӕ Владиславӕн йӕ текст ӕвсы хӕстимӕ иууылдӕр хорз ӕрбадтимӕ Илцил Владислав дӕр хорз фӕтӕхи. Тынг диссаг мӕм фӕкасти текстӕн йӕхи вӕрд. Сӕмӕн, ома, куыд рӕсугъд рауади, мӕнӕ йӕм хъуыстон, мӕ кӕсыс, куыд дзӕбӕх рауади, ома цитатӕ кӕм уырыссагау, кӕм гыццыл иронау, афтӕ дӕр рӕсугъд разынди. Мадӕлон ӕвзагыл дзурӕм, фӕлӕ ну цыдӕр хорздзинад радта уӕддӕр мӕнӕ ахӕм разнообразие схонӕм мӕхӕдӕг дӕр уырыссаг ныхӕстӕй спайда кӕнын. Рӕсугъдыл сбадти хорз уыди алцыдӕр. Владислав ибоны этаппӕй ерынмӕ хуыздӕр у. Афтӕ барджындӕр йӕхи хаты. Мӕ йӕ мӕ бон ницы фаутӕ ӕрхӕссын у. Ӕз ӕй бамбӕрстон, ома абон ӕрдӕгфиналмӕ рахызтысты тынг тыхджын хайадисджытӕ. Никӕмӕй сӕ мӕ бон у зӕгъын, мӕнӕ хай у иннӕмӕй лӕмӕгъдӕр. Алкӕмӕ дӕр джи йӕхи хорздзинӕдтӕ. Тынг зын нын уыди, мӕнӕ сӕ куыд равзарӕм, ома финалмӕ куыд чи ахизин, афтӕ мӕм кӕсы, мӕнӕн зын уыди уыцы ӕвзарӕнтӕ хӕссын. Ма мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ кӕронбӕттӕны тынг хорз ныхӕстӕ загъта Владислав, ома хасы адӕмӕн сӕ хъуыддӕгтӕ дӕр рох кӕнӕн нӕй, сӕхи ном дӕр сын рох кӕнӕн нӕй. Ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъын байдайын, афтӕ Ирыстонӕн Ирыстоны адӕмӕн и срӕгътӕ, уым адӕм дун сын сты куыд срӕгътӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ацы фондз адӕймагӕ дӕр уыдысты, махӕн куыд срӕгътӕ. Мӕ сын сӕ сӕ хъуыддагы тыххӕй тох кодтой, уыдонӕн та, уымӕн та халӕн нӕй. Мадӕлон ӕвзагыл дзурын хъӕуы, мадӕлон ӕвзагыл кусын хъӕуы, архайын хъӕуы, сывӕллӕттӕн дӕр ӕй бауарзын кӕнын хъӕуы, ӕмӕ сӕм афтӕ ну сӕхи фӕнда, ома сӕхи фӕнда тырнуй, цӕмӕй йыл фылдӕр фыссой, фылдӕр архайой, мӕ фылдӕр хал. Бузныг дын, Владислав. Онно хъусӕм дӕмӕ дӕр дӕ хъуыды ныззӕхх. Владислав тынг цымыдисон текст ын уыдис ӕмӕ дӕ къухы дӕр хорз бафтыдис. Бирӕ хорз миниуджытӕ дӕ ис, уӕлдайдӕр та размӕ тырнындзинад ӕмӕ дарддӕр дӕр афтӕ цу ӕмӕ дын ӕнтыстытӕ уӕд. Фатима, хъусӕм дӕм. Ирын тексты нӕ разы цы хӕстӕ уыди, уыдоныл архайдтам цы хӕццӕ кӕнӕм иууылдӕр. Равдисӕм ӕй уыцы лӕппуты хъуыддаг, ӕцӕгӕйдӕр хъуамӕ цы адӕм зоной. Ерын архайдтам ууыл, цӕмӕй текстмӕ чи хъуса, уый базона, бамбара, цы хабар ӕрцыди, цы уыди, цӕуыл дзурынц ацы сывӕллӕттӕ, чи сты. Ӕмӕ дзы федтам мах Валодяйы раныхӕстӕй дӕр, Хазбийы раныхӕстӕй дӕр, уыдон кӕй тох кодтой сӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕмӕ сӕ райгуырӕн Ирыстон цӕмӕй ма фесӕфа. Дӕттӕ гуырдзы куыд загъта, ӕмӕ цъусӕй дӕр загъта гуырдзиаг цы адвокат афтӕ загъта, осетинцы разве нация? Ахъуыды ма кӕп, нацийыл дӕр нӕ нымадтой. Ӕмӕ уый махӕн дӕнцаг у, мах хъуамӕ уымӕ гӕсгӕ тох кӕнӕм, цӕмӕй нӕ Ирыстон размӕ цӕуа, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг ма фесӕфа. Ӕмӕ нӕ афтӕ чи дӕлдзиныг кодта, уыдон фӕндиаг ма фӕ. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, Владӕн хорз бантысти, деттӕ иу ран фӕкъуыхци, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн хъуыды кодта, афтӕ мӕм касти. Текст ӕмбаргӕ дӕр ӕй кодта. Торзон хъусӕм дӕм дӕмӕ дӕр дӕ хъуыды ныззӕгъ. Хорз уыди Владиславы раныхас. Фыццаджы ӕрвӕймӕ Владислав йӕ текстмӕ бацыди зонадон ӕгъдауӕй, кӕсут-ма ӕмдзӕвгӕ райдыдта. Валодя ӕмдзӕвгӕ, ома мӕнӕ цалынмӕ текст нӕ райдыдта лӕмбынӕгӕй дзурын, уӕдмӕ махӕн бамбарын кодта, цӕуыл дзурдзӕни, уый. Яп. Мӕ уый кӕй нӕ хъӕуы хорз миниуӕг у. Стӕй мӕнӕ Фатима куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ цыдӕриддӕр домы мӕн ацы текст, иуылдӕр сӕ ирдӕй равдыста. Афтӕ куы сисӕм, уӕд не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, хӕдон сты цӕуыл дзурӕм. Мӕнӕ проекты сӕйрагдӕр тема чи у, уый у историон хабӕрттӕ сты. Мӕ историон хабӕрттӕ кӕддӕриддӕр сты ис сын зонынадон нысаниуӕг. Уымӕ зонӕм историйы хабӕрттӕ царды цы цаутӕ ӕрцыди, цы этаптыл рахызтыстӕм, фӕлӕ нӕмӕнгӕй дӕр тексты хъуамӕ разына уыимӕ иумӕ хъомыладон нысаниуӕг дӕр. Мӕ нӕмӕнгӕй дӕр разынди Владиславӕн йӕ тексты уый. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ Цас фыддӕр уавӕрты уыдысты ацы фондз лӕппуйы, уыйас тынгдӕр уыди сӕ идейон тых, цӕмӕ бӕллыдысты, сӕ бӕллиц цы уыди, уый тыхджынӕй-тыхджындӕр кодта. Ӕмӕ ӕви вдисы махӕн цы, махӕн дӕр ӕмӕ нӕ фидӕны фӕлтӕртӕн дӕр, ома дӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл, дӕ культурӕ, де взагы сӕрыл цы фӕнды зын уавӕрты уай, уӕддӕр хъуамӕ уай хъӕддых, уӕддӕр хъуамӕ уай фӕразон. Ӕмӕ боны фӕстагмӕ чи фӕразондӕр у, куы бафӕразай, уӕд нӕмӕнгӕй дӕр йӕ кӕрон уыдзӕни рӕсугъд ӕмӕ ифтонг алы хъуыддагӕй дӕр. Мӕ Владиславӕн ӕй бантысти зонадон ӕгъдауӕй дӕр ӕмӕ хъомыладон ӕгъдауӕй дӕр. Фӕстагмӕ гӕрзтӕм равдыста уӕды заманы куы сӕ ӕрцахстой ӕмӕ куы рыздӕхтысты, уӕд ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр замантӕ уыдысты. Фӕлӕ ма уӕддӕр чидӕртӕ уӕддӕр тарстысты ргом дзурын, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ уӕлдӕр куы загътон, цалынмӕ Хрущев нӕ ракалдта хурмӕ гоймаджы къултӕ, къӕндзинӕдтӕ ӕмӕ фӕстиуджытӕ, уӕдмӕ махӕн нахуыргӕндтӕй бирӕтӕ, чидӕртӕ раст фыссын нӕ уӕндыдысты. Ӕмӕ афтӕ азымы дардтой. Ныр ӕрхъуыды кӕн дӕхӕдӕг, Володя фӕнды фӕстӕмӕ йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын. Ӕмӕ йӕ директор ӕрвиты Калакмӕ, нӕ уырдыгӕй бар хӕззагӕ уадзынц ӕви нӕ уадзынц. Уым ӕрма уыцы директорӕн йӕ бартӕ йӕхимӕ нӕ уыдысты ӕмӕ сыл тох дӕр нӕ кодта. Фӕлӕ ӕвзонг лӕппу Володя у изӕдтар, ӕвзонгӕй дӕр куы нӕ тох кӕнай, уӕд дын дӕ бартӕ тӕбӕгъыл ничи рбахӕсдзӕни. Мӕхӕй мидӕг ис йӕ къуымӕлодон нысаниуӕг дӕр мӕ Владиславӕн бантыст йӕ уыцы хъуыддаг равдисын ӕмӕ дын стыр бузныг. Нӕ проекты ном Рӕстдзинад у. Финал мохизын та фӕнды. Фӕлӕ рух моат иу хъуыддаг, хайадисджытӕ финалмӕ нӕмӕнгдӕр хъуамӕ ахизат рӕстдзинадмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ уӕ жюри дӕр ӕнӕмӕнгдӕр равзардзысты рӕстдзинадмӕ гӕсгӕ. Ныр байхъусӕм Зоры скъолайӕ Дзобиты Алинамӕ. Ирыстоны истори хъӕздыг у патриоттӕй, ныфсхаст ӕмӕ хъӕбатыр адӕмӕй. Уыдон арӕзтой рох кӕнӕн цӕмӕн нӕй, ахӕм хъӕбатырдзинӕдтӕ. Цӕттӕ уыдысты сӕ цард нывондӕн ӕрхӕссынмӕ, ӕппӕты зынаргъдӕр цы ис, уый – райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ адӕмы фидӕны тыххӕй. Сталины амӕлӕты фӕстӕ Берияйы куы рцахстой, уӕд ныххатыры цауы фӕстӕ реабилитаци ӕрцыдысты цыппар ӕвзонг лӕппуйы. Фӕлӕ ма Хазбийыл ахӕстоны цыдӕр ӕнамонд фыдбылыз сӕмбӕлд, ӕмӕ 10 азы ӕмгъуыдмӕ фӕхастой Сыбыры тызмӕг уазӕлттӕм. Ирыстонмӕ ӕрӕздӕхын ын бантыст 1965 азы. Иунӕг бадӕн камерӕйы йын къулын пецы хъармдзинадӕн ӕнӕхъӕн суткӕ лӕвӕрдтой 6 кило суг. Ахӕстоны дӕр ын рухс кӕнынӕн ӕхсӕв цы цырагъ лӕвӕрдтой, уый тӕдзӕнтыл-иу суджы схъисӕй ӕмдзӕвгӕтӕ фыста, кӕннод-иу ӕй ферох сты. Гӕххӕтт ӕмӕ систа кӕм уыдис. Йӕхицӕн сомихаг, латинаг, гуырдзиаг ӕмӕ уырыссаг дамгъӕтӕй сарӕзта иумӕйаг дамгъуат, цӕмӕй сӕ сгӕрсты рӕстӕджы куы ссарой, уӕд сӕ мачи бамбара. Гъе ахӕм диссӕгты фӕндагыл рацыд Хазби. Габуты Хазби ахӕстонӕй куы ссӕрибар, уӕд каст фӕцис пединститут, фӕлӕ йын куыстагуырды фӕзынд зындзинӕдтӕ хицауады аххосӕй. Ӕрмӕст цасдӕр рӕстӕг куы рацыд, уӕд ын фӕгӕнӕн йе сфӕлдыстадмӕ ӕрӕздӕхын. 1976 азы рацыд йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд. Ирон газеты йемӕ чи куыста, уыцы ӕмбӕлттӕ йӕ кой кӕнынц куыд хорз ӕгъдау ӕмӕ уӕздандзинады хицауыл. Йӕ царды фӕндагыл цы зындзинӕдтыл сӕмбӕлди, уыдонӕй йӕ зӕрдӕ нӕ фӕхъӕбӕр, йӕ рӕсугъд миниуджытӕ нӕ фесӕфта, йӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзта ӕнӕбасӕтгӕйӕ. Афтӕ ацыд ацы цардӕй, нӕ йын бантыст бинонтӕ скӕнын дӕр. Тынг хъыгаг у, фӕлӕ адӕймагӕн аргъ кӕнын райдайӕм, ӕрмӕст йӕ зӕрдӕ куы ӕрлӕууы, уӕд. Афтӕ ӕрцыд Хазбийыл дӕр. Ванеты Владимир та, кӕцы уыд организацийы разамонӕг, рахастой йын 25 азы. Цалдӕр аз фӕци Воркутайы, фӕлӕ йӕ уырнындзинадӕй нӕ фӕцудыдта. Адӕм тарстысты йемӕ ныхас кӕнынӕй. Фӕлӕ Владимир Дмитрийы фырт нӕ сӕфта йӕ ныфс, уый сси зындгонд лингвист, зонӕдты кандидат ӕмӕ драматург. Уый йӕ царды 40 азы бахардз кодта репрессигонд ирӕтты тыххӕй бӕрӕггӕнӕнты ӕмбырд кӕныныл. Йӕ чиныджы уый номӕй-номмӕ ранымадта 400 адӕймаджы ӕмӕ сси, историйӕ чи хъуамӕ фесӕфтаид, уыдоны хъӕлӕс. Зауыр та ӕрмӕст актер нӕ уыдис, фӕлӕ ма Ирыстоны ӕнувыд патриот дӕр. Кӕд царды бирӕ фыдӕбон бавзӕрста, уӕддӕр йӕ тохыл фӕсмон никуы кодта ӕмӕ уый алыхатт дӕр сӕрыстырӕй фӕмысыд. Хорз лӕгӕн йӕ ном нӕ сӕфы, зӕгъы ирон ӕмбисонд. Зауыр уыдис хӕларзӕрдӕ адӕймаг, ӕмгары зӕрдӕхудты никуы бацыдис. Ӕмӕ уыцы хӕлар ӕмгар никуы ферох уыдзӕнис йӕ зынаргъ ӕмгӕрттӕй, йӕ уарзон Ирыстонӕй. Гасситы Лев та ахӕстоны фӕстӕ ӕнтыстджынӕй каст фӕцис Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институт ӕмӕ пенсийы ацыды бонмӕ куыста адӕмон ахуырады системӕйы. Бекъойты Гоги та курдиатджын актер ӕмӕ диссаджы адӕймаг. Ахӕсты фӕстӕ ахуыр кодта Мӕскуыйы, фӕлӕ йӕ хъуыдытӕ иуылдӕр уыдысты йӕ Ирыстоны хъысмӕтыл. Йӕ царды бон та арвыста стыр кадимӕ. Нӕ аивта йӕ идеалтӕ ӕмӕ йӕ тырнындзинад цардмӕ. Кӕронбӕттӕны ма мӕ фӕнды зӕгъын ӕмдзӕвгӕйы хуызы мӕнӕ ацы рӕнхъытӕ фондз хъӕбатыр ирон лӕппуйы тыххӕй. Цардыстут, Иры цӕрайӕ цардыстут. Мардтой уӕ, фӕлӕ нӕ мардыстут. Эх, кӕм ыстут, цы нын фестут, Иры зӕхмӕ куыд дард ыстут. Мауал тыхсут, фӕуӕлахиз рӕстдзинадӕн йӕ уазтӕ раз. Нӕ сӕртӕ уын ӕркъул кодтам, уӕ цырт ӕмӕ уӕ нӕмтты раз. Торзон хъусӕм дӕм. Дӕ хъуыды зӕгъ. Алинам ӕз Ортӕ райдианӕй бирӕ фехъуыстон ӕмӕ дзы мӕ зӕрдӕ райы. Фӕлӕ, хъыгагӕн, цӕмӕндӕр гӕсгӕ йӕ райдианы куыд куыд уӕндондӕр уыди мӕ йӕ текстӕ йӕ хъуыддагӕй афтӕ фӕстӕмӕ куыддӕр къуындӕг ацыдысты йӕ тексты хабӕрттӕ. Гъерын хорз радзырдтай, нӕ мӕ хорз радзырдтай. Рӕстдзинады къорды лӕппутыл алкӕуыл дӕр хицӕнӕй. Фӕлӕ чысыл фылдӕр райхалын хъуыди, конфликтӕн йӕ идея цӕй мидӕг уыди, цӕй тыххӕй сӕ аххосджын кодтой, цы сын хастой сӕ размӕ, цы азым сын хастой. Стӕй ахӕстоны дӕр ӕрдзырдтой сыл, фӕлӕ уым дӕр, уӕлдӕр ма куы загътон, уым дӕр кӕд фӕбадтысты ӕмӕ фӕхъизӕмар кодтой, уӕддӕр уырдыгӕй сӕрыздӕхтимӕ ӕрхастой ногдзинӕдтӕ. Базыдтой, уӕртӕ куыд фӕзӕгъынц махмӕ, стырдӕр зӕххыл уым бирӕ адӕмтӕ уыди, мӕ уыдон идеятӕ дӕр райстой ӕмӕ сӕ афтӕмӕй ӕрхастой фӕстӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Йӕ сӕйраг апп махмӕ нӕ цыд ӕмӕ дзурӕм ӕви мидӕги. Уым ӕрмӕст тохгӕнджытӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ уыдысты идеяхӕссӕг. Ӕмӕ куы рыздӕхтысты, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ хъуыддаг, сӕ идея ноджы хъӕздыгдӕр уыди, ӕмӕ адарддӕр кодтой мӕнӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ, апарахатдӕр ӕй кодтой. Йӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ ныхасы хӕд хорз у, Алинӕйӕн алцыдӕр, фӕлӕ мӕ фӕндыди, цӕмӕй чысыл уӕрӕхдӕр уыдаид дӕ текст. Ӕмӕ бӕстондӕрӕй ӕрдзырдтой. Сымах мӕнӕ ерын Тимур куыд загъта, махӕн уӕлдай нӕу, мӕнӕ жюри уӕнгтӕй. Иугӕр рӕстдзинад хуыйны, уӕд рӕстдзинадыл дзурӕм. Мӕ раст куы нӕ ахъуыды кӕнӕм, мӕ раст куы нӕ сывӕрӕм фарста, уӕд ныл фӕхуддзысты. Мӕнӕ сывӕллӕттӕ дӕр, мӕ уӕлдай дӕр чи нӕм кӕсы, уыдон дӕр. Мӕ уымӕн зӕгъын, рӕстдзинад мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ, мӕн ацы фондз лӕппуйы, къорды фондз лӕппуйы бахаудысты уӕззау тухиты. Афтӕ сӕм кости, лифтовкӕтӕ куы парахат кодтой, сӕм афтӕ кости зӕгъгӕ, Мӕскуымӕ ныххӕццӕ уыдзысты. Ӕмӕ уым чидӕр сӕ сӕрыл сдзурдзӕн мӕ рӕстдзинадмӕ гӕсгӕ равзардзӕн хъуыддаг рӕстырдӕм. Фӕлӕ сӕ сӕ фынтӕ фӕсайдтой. Уымӕн ӕмӕ уым чи бадти, хӕудоны руаджы архайдтой, мӕнӕ не знӕгтӕ кӕй хонӕм хӕудон. Хӕудоны фӕрцы курӕг кодтой. Ирыстон ирон адӕммӕ ирон культурӕйы. Мӕ сӕйраг конфликт ӕй мидӕги. Мӕ уӕлдӕр загътон царды истори цаутӕм гӕсгӕ, уӕннӕ цӕвиттон ортӕ паддзахы рӕстӕджы заман, стӕй фӕстӕ фыццаг уырыссаг революци, кӕцӕйдӕр цау уыди, фӕлӕ цасты бынаты баззади, уым дӕр ирон адӕм хайад истой иу активондӕр хуызы мидӕг, уӕлдайдӕр Гаглойты Рутен мӕ йӕ йӕ ӕмгӕрттӕ. Стӕй фӕстӕ кӕзӕнӕ ӕрцыдис ноджыдӕр стыр цау Октябры революци, февралы фӕлахиси, фӕлӕ мидхӕсты заман уый дӕр цау уыди кӕзӕйнӕ хъӕуы. Сты дыууынӕм азтӕ, уыдон кӕзӕйнӕ хъӕуы, уыдон дӕр уыдысты Советон хицауады ӕрфидар азтӕ. Сты ӕртынӕм азтӕ, колхозон арӕзтад ӕмӕ алыгъуызон хъуыддӕгтӕ, уыдон дӕр царды историйы замантӕ сты. Сты Фыдыбӕстӕйон хӕст кӕзӕйнӕ хъӕуы цаутӕ сты. Мӕ еныр мӕн цаутӕ чи сты, мӕн уыдон къорды лӕппутӕ кӕй ӕрцахстой, уыдонӕн зӕгъӕм, уыцы цаутӕ нӕ уыдысты, зӕгъӕм, Сталин амард. Ӕмӕ Централон комитеты, Коммунистон партийы Централон комитеты дыууынӕм съезд куы нӕ уыдаиккой, уӕд чи зоны, бадтаиккой кӕрӕй-кӕронмӕ. Мӕ уым гӕнӕнимӕ ногдӕр рыздӕхтаиккой. Фӕлӕ уыцы цаутӕ Сталин амард, гоймаджы къултӕ, къӕндзинӕдтӕ, йӕ фӕстиуджытӕ мӕстӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууынӕм съезды йӕ парохатӕй равдыстой, цы хуызӕн зиӕнттӕ хаста, уый мӕ уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аххосджын кӕй кодтой мӕн ацы хуызы, уыдон суӕгъд сты. Мӕ бирӕбӕрцӕй сӕ хъуыддаг рауади хъайтарон, хъайтарон. Мӕ уый тыххӕй абон ацыдӕуын. Исы кӕдзӕнӕ историон нысаниуӕг, фӕлӕ зоннадон ӕмӕ хъомыладон нысаниуӕг дӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ рӕстдзинадыл дзурӕм, мӕ сидын алкӕмӕ дӕр, цӕмӕй не хсӕн дӕр уа рӕстдзинад. Бузныг дын. Абон Алина гыццыл лӕмӕгъдӕр уыдис. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ бон бирӕ у. Мӕ йӕхиуыл кусын дӕр бирӕ уарзы. Ӕмӕ уый тыххӕй Алинӕйӕн бузныг. Бирӕ стыртӕ мӕ фӕндыди зӕгъын, фӕлӕ Тарзан Арсагы фырт ахӕм хорз анализ скодта, мӕ ахӕм хорз кӕронбӕттӕны ныхас ракодта, мӕ мӕ йӕ фӕстӕ иу хъуыдыйӕ дӕр нал фӕнды фехалын, хӕсы эмоционалон зырд. Сӕвӕлдӕриддӕр мӕ фӕндыди акцент скӕнун мӕ раныхасы иууылдӕр сӕ бахахх кодта. Ӕмӕ уымӕй уӕлдай та ӕз ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр ницыуал зӕгъын. Мӕнӕ ма хауи, мӕ гыццылӕй ӕз дӕр нӕ бамбӕрстон, цы кодта Алинӕ, ӕвӕццӕгӕн йӕ ахуыргӕнӕгимӕ хъӕуы ныхас кӕнын. Ахӕм тексты цӕмӕн уыди, йӕхӕдӕг мӕ зӕрдӕмӕ ссыди алы этапы дӕр. Фӕлӕ ноджыдӕр ма бахахх кӕндзӕн, тынг хорз раныхас, тынг хорз анализ рауади Тарзан Аршаков-фыртӕн мӕ уый фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, хӕуи уйа кӕронбӕттӕн мӕнӕ проекты тыхӕн дӕр, текстытӕн дӕр, сывӕллӕттӕн дӕр, махӕн дӕр, мӕнӕ чидӕриддӕр хъуыста ашы проектмӕ хӕудонӕн дӕр. Ӕз уый фӕстӕ иу ныхас дӕр нал скӕнин. Афтӕ хӕуи мбӕлгӕ ныхас уыди мӕ хӕуыл хъуамӕ фӕуа нӕ проекты эфир дӕр. Бузныг. Фатима, хъусӕм дӕм дӕр. Ӕз дӕр разы дӕн жюрийы уӕнгтимӕ. Алинӕйӕ фылдӕр мӕхъӕлмӕ кастӕн, тыхджын чызг у. Тексты ма ноджы фылдӕр хъуыди Алинӕ. Цыдӕртӕ бахӕссын. Фӕстагмӕ ма ӕмдзӕвгӕ срӕсугъд кодтой, барӕсугъдӕй кодтой ӕмдзӕвгӕ. Ӕндӕр ма ӕм ӕз ноджы бирӕ цыдӕртӕ бахастаин Алинӕ. Мӕ та абон дӕр тыхстӕ. Цӕмӕ тыхстӕ? Ам дӕуӕй фӕлтӕрдджындӕр ничи уыди ацы сывӕллӕттӕй мӕ цӕмӕ хъуамӕ тыхсай? Так тынг ӕнтыстджын дӕ ӕмӕ дын ноджыдӕр бантысӕд. Ирон ахуыргӕнӕг хъуамӕ уай. Уӕдӕ нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй. Студийы кусы цалдӕр къамиро. Ныртӕккӕ къамиротӕ ӕмӕ уӕд цӕстыты роз тӕрхон цӕуы телепроект Рӕстдзинад-ы финалмӕ чи ахиздзӕн, уыдон тыххӕй. Хайадистӕ сценӕмӕ рахизут иуылдӕр ныр абон. Телепроект Рӕстдзинад-ӕй ацӕудзысты Къудухты Лера ӕмӕ Дзабиты Алинӕ. Бузныг сымахӕн дӕр, арфӕ кӕнӕм. Стут фӕлтӕрдджын архайджытӕ, Лера дӕр ӕмӕ Алинӕ дӕр. Ӕмӕ уӕм сӕ ӕрхастам чысыл аиппытӕ, сӕ чысыл аиппытӕ хуыны. Уыдон уӕхи ӕххуыс сты. Мӕнӕ хеныр Алинӕйӕн дам йӕ ахуыргӕнӕгимӕ хъӕудзӕн. Нӕ, йӕ ахуыргӕнӕг. Йӕхӕдӕг ӕй куыд батыхсын кодтай, афтӕ ӕркастай ахуыргӕнӕг дӕр. Фӕлӕ ӕвӕццӕн дӕхӕдӕг фӕстагмӕ цыдӕр позитивы мидӕг нал дӕ фӕндыди куыддӕр. Мӕ мӕм хъыг уыди. Леройӕн афтӕ, мӕнӕ цума ӕфсӕрмы кӕныс, Леро. Мӕнӕ, мӕнӕ куыд у, ирон ӕмбисонд афтӕ у, ирон лӕг дам сӕрмӕй сӕфт у. Хенден алцыдӕр фоги ныхас дӕр, иу дӕр, иннӕ дӕр, фӕлӕ сӕрмы цыма кӕныс стеной, ма афтӕмӕй куы рахизой уӕртӕ дзыллӕйы размӕ, уӕд ноджы гӕнӕнимӕ дын взӕрдӕр рауайы. Фӕлӕ сахуыр кӕн дӕхи сӕрибарӕй. Бузныг уын, Тарзан, бузныг жюри иуылдӕр сымахӕн. Финалмӕ ахизджытӕ, сымахмӕ розӕйӕн стыр куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Арфӕ уын кӕнӕм, ӕмдзӕгъд сын акӕнӕм нӕ финалмӕ ахизджытӕн. Финалы темӕтӕ фӕзындӕр сты. Хайадисттӕ дзурдзысты Рӕстдзинады къорды уӕнгты намысы номӕй. Темӕ зын, фӕлӕ тынг цымыдисон. Нырол хӕрзӕхсӕв ӕмӕ тон бӕлдзыстӕм нуккуыри.